Naidi bahake zombie drugs na woi kirimasincha klai tongkha o takhuk. O zombie drugs himani amsaksake kirimasincha jodi nung bachawi tongkha hingke o bachama jagao no nung statue kahaike lilakya abo kahaike tongoi tongmano belai kheno kirimasincha o zombie drug sudo America o simino manthokmani phiaba tabuk hingangke teibo pirirok sara dunia gwnangwi pir sawi tabuk hingangke chini tripurao hasteo bo o kirimasincha drugs ni slai pano kirimasincha zombie drugs se phai sokphai suo belai kheno wanami sincha tei kirimasincha obo kahai drug no sichung belai kheno kirilaimani drug waisa na hingangke tei kuno dino phano yakarimani je thuiyasak phiaba je buma buphano wansugui tongnai nokphang rokno samliwi tongnai obo hairok hingke sariwi phano thangmano phiaba je wansugya nijin sakno naiwi nijin sakni kosto no naiwi chawi tongnai rok hingke kuno dino phano o suffering no soi tongmania borok chawi no su phiaba aboni sai phano kirimasincha tei kotorkuk o kirimasincha obo wngkha zombie drug o zombie drug na hingke kwrwngsa jagao tongkha hingke tei kutului manya a kwrwngsa jagao no kwchawi tongo obo kahai kwbangma no America o lama o zombie kahaike himui tongbaio baksa keba zombie haike kirimasincha bwsak lojak rokorjak baksa keba parcel rinai rok porjonto abo kahaike nugui mangha chini tripurao hasteo omo hai kwbangma ni zombie drug pitjagui tongmani nokha baksa keba nugui mankhana a viral video rok no baksa keba nugya fano wngui mankhana America o tabuk bwrwi rok porjonto se omo kahaike zombie drug na hawi lama kobor wngui tongbaio tei abo kahai rok no swrwngwi appreciate wngma hai chini tripurao hasteni borok rok bo swrwnglaio phiaba kaham no ke swrwngnani naya abo kahai hamya no hingke fatsa swrwngwi nahao phiaba borok buma buphano hingke obo kahai wngnani swkang kisapano wansukya waisa drug nanani wansukha hingke no boni life spoil tei bini buma buphani life spoil o kok rok no wansukthai klaio jotoni bwkhao no wansuknani nango tamni hingke nung jesapano wngthun tabuk borok khoroksa o drug waisa nahawi paikha hingke tei yakarnani onek no kok tugo yakarnani thangka hingke bo thuiwi se painai abo kahai obo wnggo kwbangma jagao no baksa buma buphani bwsa susuru khoroksa no phiaba o bwsa susuru khoroksa wngwi maya khaijakmang laimang yang rang rok yapharjakma abo kahaike no dol rok bai hamya kwrwngwi dol hamya rok bai manjagwi dol rok bai chari hingjagwi chakha phiaba ekbar chama baino bo bini je bwsak tongthokmani chawi bokhorok rok tongthokmani phekmani bo belai kheno hamjakha nangjakha tei tendi no hingke chana naikha chawi de naima chano hine chainaima ati hine wansukwi chakha teisa haino hai chamani yagulo hingke teibo bokhorok aram nangkha afuru hingke aboni yagulo kheno bo wansukha buma bupha jodi no okok no saimanka hingke eba keba society ni borok saimanka hingke mar kheno bujaknai tamni hingke tabuk action party hinui tongo o borok rok saimanka hingke mar kheno bujaknai haini bagui bo saksagya kana naikha phiaba abo kunni no possible ya tabuk hingke bo addiction no thangsinai o nungmani chamani ekbar nakha hingke addiction wngnai o kok no saimano phiaba o kok rok no bujina naya bo ekbar nama baino naidi tabuk dolo baksa kwrwngwi bo tabuk kuno dino phano se yakarimania paithago hingke tamo wngkha buma buphani mani rok rangchak rijak rok khogwi phalka o phalmani rang bai bo nungkha chakha nog rok no pura ses khaisukha jaga jomin phalkha
tei buma buphano bo amsuk jora tui agi kok khnawi tongmani buma buphani kokno khorang tisaya paithago hingke tamo wngkha addiction ni bagui bo saichung sajla koroksa tutui se bo addiction ni bagui rang rok riya hingka hingke buma buphano bokrok phatribui buo kunfru lengri kalango o buma bupha amsuk jere phangsini hoite tori logriwi pusui tongmani paithago omo hai khlaijagui tamo wngkhana o buma buphani o nungya tongphuru hingke busuk si kok khnamani abo haike no chini tripura hasteo kwbangma no tongo kwbangma family ni borok rok no abo kahaike suffer khlai tongo tei abo kahai rok no mwthangnani belai keno nangkhugo aboni bagui no anti awareness drug abono tui bo kwbangma jagao no meeting rok khlaijago tei awareness program rok khlaijago opo kahai rok no tui thangui khnanani dorkar hingke ang to amsuk kok rok sanani rengya awareness kok rok no tui phiaba norok ani kok no khnamani yagulo tamo kahai ma tongkha comment section no thangui comment khlai sadi tei anti drugs rok no mwthagui mankha hingke belai kheno chanai nongni society ni borok rok phano wngui tongkha hingke borok no awareness kok rok sadi tei norok o America ni zombie drug rok no tui busuk jora tui saiman o mono tui bo comment section no thangui comment khlai laidi।